soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Bosom of Abraham, you rock and rock, will now and rock. Hey! Oh, rock my soul. Why don't you rock my soul? Well, the rich man lives. Well, the glory and honor. And in a certain way. Won't you praise the Lord? You know when he died. Well, with glory and honor. He had a hole in his head. Be sure to praise the Lord. Why don't you rock my soul? Bosom of Abraham, you rock my soul. Rock my soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Hey. Bosom of Abraham, you rock and rock and rock. Hey! Oh, rock my soul. Why don't you rock my soul? Well, the poor man Lazarus, well, glory and honor. He was poor in the sky. Won't you praise the Lord? You know when he died. Well, with glory and honor. He had a home on high. Won't you praise the Lord? Why don't you rock my soul? Why don't you rock bosom of Abraham? You rock my soul. Rock my soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Bosom of Abraham, you rock and rock, will and rock. Hey! Oh, rock my soul. Rock my soul. Well, you rock my soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Rock my soul. Bosom of Abraham, you rock my soul. Rock my soul. Bosom of Abraham, you rock and rock and rock. Hey! Oh, rock my soul. Why don't you rock my soul? My hope is found. He is my light, my strength, my song, this cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest droughts and storms. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease. My comforter, my all in all. Here in the love of Christ, I stand in Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on that cross, as Jesus died, the wrath of God was satisfied, for every sin on him was laid. Here in the death of Christ, I live, I live, I live, I live, I live. There in the ground, his body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, out from the grave he rose again, and as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ.
me and calls me with his redeeming love. He loves me and I knew him, and all my love is to him. He loves me to victory. Beneath the cleansing light, he loves me to victory. Beneath the cleansing light.
Amen. It is well with my soul. The next song we're going to do for you is number 120. Enjoy. Dolulai sanhlabawo dinedwangu wena kawenuziho kisabu aunoyanga Pina dikakholwa nawakho dinike amandla dikhululesi teleni ngaleyure yakho ndovuyiswa yini Nkosi xa ungekho wena thetha izwi lembiliso ndize ndixolelwe ndiyakholwa kaloku nje Yesu wandifela wandiphalase ligazi ndakhululwe sosonwe. Thank you. I did not introduce who I'm with up here, so I want to tell you who I'm with. On saxophone is Usimamkele Kolele, and on tenor is Umvuzo Dansta. We have Usiasanga Koyo on alto, and we have Uputsando Pina on bass. Amen. At this moment, we'd like to ask Usiasanga to bless us with a special item. Be blessed. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my
because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross that river, I'll fight life's fight, no with pain. And then as death gives way to victory, I will see the light of glory, and I know he cares. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just, and life is worth the living just because he lives. He lives. Amen. Amen. The next song we're going to do for you is number 101. uYesu ubizele ekhaya, uyabiza kanye namhla, ilanga lothando ulishiya, uyawusimkangani, uyabiza, uyabiza kumthwalo akusikelele, akasokukhutha. Ruhi e motle wa Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hoseng hona wa letsatsi
letsatsi ke la 23 kgwedi ke ya Phupu. Ka lebitso nna ke ntse ke le Thapelo Letete, ke nna ya ntseng a leka hore ke o boloke o thabile mmohi lapeng mono ka mmino ona ntse re o bapalla ona. Ka nako ena mmohi ha re ya re atamela half past 10 mona, ke nako yane he e ke e ratang haholo eo re tlamehang ho invite metswalle ya rona bo Tholo, bo Ntwetse, bo Sebolane, bo Malefane mono le bo Tshosane. Ke nako e mone ya lona he, e reng ke le feng pina ya lona e le e ratang e monate ke e reng ke le lokisetse yona ka tsela ena. Ntwetse ebile ke enwa o tlile ho nna mona pelaka, pina e mone ya lona e le kenyang thutong ena ya lona ke ena e le e ratang. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Amen. Thuto ya rona ya bana ya metswalle ena ya ka ya letsatsi lena re tla e fuwa ke Madam Motlatla. Madam Motlatla ba fe thuto. Tholo Ntwetse, tlohong thuto ya lona ke ena, le tlohele ho etsa lerata. Thuto ya lona ya Madam Motlatla ke ena, ba fe yona mme. Dumelang he bana, ke Mrs. Motlatla hape mme re mo sa le teng, ke le dumedise he hape le tsatsing lenana re tlo tla re kena thutong ya rona. Jwale re tlo tla re bula ka thapelo. Ntate Modimo ga o leboha ha re tla utlwa lentswe la hao, mme re kopa o be le rona ka lebitso la Jesu Kriste, amen. Ke mang a kileng a rata? Ke mang motho a ile a rata ntho ya hae haholo? Wa bona, le nna ke le ka rata. Ke rata popi ya ka haholo. Ke rata, ke sa batle motho a etsang letho ka yona. Jwale tsatsing lena re tlo ithuta ka lerato la Ntate Modimo. Hona Ntate Modimo o ra rata ha kae? Na o rata hanyane haka kapa haka? Jwale re tlo tla re ithuta o re rata ha kae tsatsing lena. Mme re thaba haholo hore ebe le wena o teng, hobane Ntate Modimo le wena o etsa wa rata. Ha o rata ntho ya ha o batle hore e utlwe bohloko, ha o batle e sotlehe, ha o batle e be ditshila, wa e hlokomela. Ha ke go jwalo? Wa e hlokomela haholo jwang, ebile ha ile ntho ya hao e le nngwe fela eo nang le yona ka tlung. Ha o batle ho ha motho fe kapa fe ha ka a e utlwisa bohloko. Jwale re tlo ithuta ka lona lerato leo, go utlwe hore na lerato lena Ntate Modimo yena na o re rata ha kae. Ke bo mang ba tsebang John 3:16? Ke a utlwa motho ke wa ke tseba good, la tseba he. Na hona le ka itjhong? Ba teng ba ka itjhong. Jwale tsatsing lena ke tlo le balla yona ka Sesotho.
ke tlo le balla yona ka Sesotho hore na e reng Johanne kgaolo ya boraro temana ya 16 e re hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo o bile wa le nea mora wa ona ya tswetseng a nnotshi hore e mong le e mong ya dumelang ho yena a seke a timela ampe a be le bophelo bo sa feleng hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo ko ntate Modimo o rata lefatshe le leholo tje o le rata kaofela ha lona e le go rata le nna o rata le wena wa bona ha kgethi o rata e mong le mong le dinonyana tsa hae wa di rata le diphoofolo kaofela tsa hae wa di rata o rata le mobu wa hae o ratile lefatshe hakalo ko o rata ntho e nngwe le e nngwe e teng kae lefatshe empa ka o fetisisa o rata nna le wena na wena o rata ba bang na wa ba hlokomela na wa ba thusa hobane ha re etsa tsena kaofela re bontsha lerato la ntate Modimo o ratile lefatshe hakalo ha le rata hanyane o le ratile haholo ha le rata fela ho thwe a ba a le nea mora wa hae a nnotshi mora wa hae a le mong fela o ko nahane ha o na le apole ya hao e le nngwe apole ya hao e le nngwe fela ebe apole e le ya hao e le nngwe ebe jwale o lokela ho efa motho e mong kaofela ha yona o sa e loma o sa etsa letho o sa e sei o sa re ai ke o fa karolo ya yona nka hafu o mone ya yona kaofela o ka ho ka ba jwang ga utlwa hore na ke ntho jwang ha o nka ntho hao e le nngwe fela yeo e ratang ebe ho thwe o ko e fe motho eno e mong o mo fe yona kaofela o ko nahane ho pheuwe dijo tse monate tseo o di ratang ka tlung ebe ha o lokela hore o di je o di shebile le botho dijo tsena kaofela ha tsona o ska ba wa siya letho o ska ba wa nka o di nke kaofela ha tsona o di fe motho e mong o ka ikutlwa jwang nna ke a nahana hore ha o so ka thwe ke fane ka ntho ka lengwe ebe nka fana ke ntse ke ipotsa wena o nahana o ka fana ka yona ke utlwa le nna ke ipotsa hona ebe nka kgona e le nngwe fela e ke nang le yona empa ho thwe ke tsela eo ntate Modimo yena a entseng jwalo bakeng sa rona a nka ngwana wa hae a le mong ngwana a le mong wa hae ke bo mang eo ha bo bona ba leng bang fela o ko nahane batswadi ba hao se ba fana ka wena o le mong fela ebe ba fana ka wena jwale ke ntho ntate Modimo a entseng a nka moraeno wa hae a le mong fela ya ba o fana ka yena o fana ka yena sebakeng sa rona sebakeng sa ka sebakeng sa hao hore a tle lefatshe mona sebakeng sa rona fela a tswetswe a le mong ha sa re neile morayo wa hae o re ha re ne yena fela o re na yena hore re tle re dumele ho yena o re na yena hore re tswa re dumele ho yena o la ka wa utlwa motho motswadi a mo roma ebe o ntsa korotla kapa motswadi a mo roma ebe o ntsa hulanya dieta tsa hae
na ho bontsha lerato, na ho bontsha tlhompho, na ho bontsha ho dumela ho etsa ntho eo theng a etse. Tjhe, ha o bontshe. Ha motho a ka ha rongwa ebe o bontsha a ntsa kgone na le ha sa bue re sa utlwe na ntsa reng kapa o ntsa hulanya dieta kapa ha potlaki o itsamaela butle. Hono ho bontsha hore ha etse bang ha a dumele. Jwale ntate Modimo yena a qeta go fa mora eno wa hae a le mong o re dumele ho yena. Ebe re tla dumela jwang ho mora wa hae? Haholo rona re sa mo bone. Ebe re tla dumela jwang? Re tla dumela ho mora wa hae ka ho ithuta lentswe la hae. Re bala Bebele tsa rona. Re bala Bebele tsa rona ke tsela eo re ka ra dumelang ho ntate Modimo. Re utlwa hore na o batla re etse jwang. Mme ho thwe Bebele e mong le e mong ya dumelang a keke a timela. Empa o tla ba le bophelo bo jwang bo sa feleng. Ho timela ho bolela eng? Ho bolela hore nako e ntate Morena Modimo a tlang, Morena Jesu a tla a tlo re lata lefatsheng mona. Ho timela ho bolela hore motho e mong ho na le a kekeng a kgona ho ya ho a mo kgahlametsa. Ho na le a kekeng a kgona ho bona ntate Modimo hobane a sa etsa dintho tse jwang tse lokileng. Empa ha re etsa dintho tse lokileng, re mamela batswadi, re utlwa matitjhere a rona, re sa utlwisi bana ba bang bohloko, re fa ba bang ha ba hloka. Ntho tseo kaofela ke tsona tse ntate Modimo a di ratang. Mme ha re di etsa, re keke ra timela, empa re tla ba le bophelo bo jwang bo sa feleng. Ke mang a utlwang a sa batle hore a phele nako e telele? Ebe ke a phela. Ke ne ke nahana ho fedile, athe ntse ke phela. Ke mang a sa batleng ho phela nako eo e telele? Kaofela ka batla, le nna ke a batla ke phele nako e telele. O be le bophelo bo jwang bo sa feleng. Mo teng o tla dula le ntate Modimo ka dinako tsohle, ka thabo, ka lerato, le phela ka kgotso le batho ba bang le diphoofolo, ho sena utlwiswang bohloko, ho sena llang. Bophelo bo sa feleng bo tla ba jwalo. Ke mang a sa rate ntho tse jwalo? Tseo ho sena montsho re ha ke sa tla bona mokgotsi wa ka o sa tsamaile, ha ke sa tla. Ke mang a sa batleng? Nna ke batla ho phela le bakgotsi ba ka, ke batla ho phela le mme wa ka, le ntate wa ka, le nkgono le ntate moholo. Ha ke go jwalo le lona. Motho e mong le mong o rata hore a ilo phela le batho ba ba ratang, o phela le bona nako e telele. Jwale Morena Jesu e tlile o re biletsa ho yona taba eo, o re tlohong ke tlo le bontsha lerato la ka. Jwale ha re ratana, re hlokomelana, re hlomphana, re bontsha seo Morena Jesu a leng sona. Ke mang a ratang hore a be sala utlwiswa bohloko? O utlwa motho ha o tsipa, ngwane mong a o tsipa, o utlwa o le monate? Ha monate. Ha mo suthumetsa? Ha monate. Ha tseno kaofela ha di bontsha hore ha hona eng lerato. Mme ha re etsa ba bang hore ba lle nako ena kaofela, re bontsha hore lerato la Morena Jesu a le ya kae ho rona. Empa ha re bapala le ba bang hantle, re ba hlokomela, re bona hore ba etsuwa dintho tse nepahetseng, re a tseba hobane tseo kaofela ha re di etsa, Morena Jesu wa thaba. Ha ba bang ba thabile, le ena wa thaba. Ha batswadi ba rona ba thabile ha re etsa dintho tse lokileng,
Morena Jesu le yena o etsa wang? O a thaba. Mme se ka ntate Modimo he a ka re thusa hore ka dinako tsohle lerato lena le wa re bontshitseng lona le rona re ke re le bontshe ba bang. Ba bona lerato lena la Morena Jesu ka dintho tseo re ba etsang tsona. Ha ke na le dijo tse ngata, ha ke arolelane le ba bang. Na o kile wa fa motho e mong hobane o bona a hloka, a ko etse hoo hape, hobane ke sona seo re se bileditsweng, seo lerato le leng sona, ho hlokomelana. Mme ntate Modimo a ke a le hlohonolofatse ha re ntse re thusana, re bontsha lerato lena, re ba re dumela ho yena, e le hore ka letsatsi le leng re tlo phela le yena ka ho sa feleng lehodimong. Mme kaofela re tle re phele ka kgotso. Mme ke a leboha, re tlo kwala ka thapelo he. Ntate Modimo re thuse hore lerato la hao re ke re le bontshe ho ba bang, bana ba bang ha re bapala le bona, le ho batswadi ba rona, le ho matitjhere a rona, le ho batho bohle re phelang le bona, ka lebitso la Jesu Kriste. Amen. Bye. Re a leboha mme Demo Motlatla. Re a leboha motswadi wa ka thuto e monate eno e re rutang seo Morena Jesu a re etseditseng sona, seo Morena Modimo a re etseditseng sona ka ho re fa mora wa hae a tswetsweng a inotshi, e leng Morena Jesu. So re lebohile haholo mme Demo, re tla nne go mmeme hape. Mohi e motle, ha e le nako ena re fihlile pheletsong ya thuto ya rona ya hoseng hona. Jwalo ka mehla mohi, ho tla nka fela metsotso e ka bang 3 kapa 4 pele thuto e kgolo ya batho ba kgolo e qala. Se ke wa ya hole mohi, tsa mo kga metsi fela, o nwe metsi, o kgutle, e tla re ha e re 10:50 ha ke sheba e tla be e qala. Ho fihlela nako e tlang ha nna le wena Morena Modimo a re dumelletse hore re teane, Morena Modimo a dula ntse ena le wena.